zot. Ek sa loner la, mo pe partaz li avek tou dimoun ki deryer mwa. Lot kote, sa minister la, mo pe rod enn chairman. Finalman, mo nom Siki Naidoo, ki fer enn travay extraordiner alatet CEB, e azordi, li kandida dan nimero 19, li mo kolistie, e nou pou, avek Fazila Daureeawoo, nou pou tap nou 3-0. Ala li la, Fazila, leve, Fazila. Kot twa, Siki? Siki, Fazila, twa, lekip gagnan de nimero 19. Bravo, Fazila, pou sa travay ki to fer. Bravo, Siki, pou sa travay ki to fer. Nou finn met lenerzi soler gratis lor bann lakaz dimoun. Si zot panse zot pou rod fini mwa oubien dekouraz mwa, mo kapav dir zot, se lekontrer ki pe arive. E avek zot koudme, avek zot benediksion ek zot sipor, mo pe vinn de plizanpli for. La, get sa lafoul la ki isi. E mo donn zot enn nouvel. Nou ena boukou nou bann bis ki'nn res bloke. Ziska Saint Jean inn res bloke ankor pe vini la. Me gagn enn larzan sak lafin di mwa depi enn mare. Nouvo lalwa travay, Workers' Rights Act, vini rant an viger pou protez travayer ankor pli bien. Nou'nn reviz enn pake remuneration orders pou amelior kondision travay pou enn pake sekter de nou lekonomi. E la, nou al kre listwar ankor. Apartir Zanvie lane prosenn, nou pe kre le Portable Retirement Gratuity Fund. E ou kone ki manier mo le ki mo popilasion e sirtou bann zanfan pran bon sime. Se poukwa, pou lapremier fwa, nou'nn vinn delavan avek enn politik nasional pou aktivite fizik e lespor pou tou dimoun dan sa pei la. Dan lekel sirkonskripsion ou bizin vote soley kare kare? E kouma mo dir sa, letan pe eklersi, niaz pe ale, lesel pe aparet.